Hello ripengrang, da·alo success ong·jaha, indiba knalona success ong·e anga tariatengamo. Shillong teer house ending da·o nanggen. Shillong teer 19, ja 8, 2023. House ending 3 aro 5. Ending 7 aro 0. Da·o na·simang joljol video-ko niangaibo. Hit number 37, 87, 75, 73, 57, 75 aro 30, ia mingbri mingbongasan, na·simang on·atenga. Indiba angni skang ong·jamo, na·simangni hisapni gita na·simang an·tangtangba select ka·e kal·na gita man·gen. Iba important number 75 aro 73 iarang ong·naba gnang. Indiba angni ska ong·ja, indiba na·simangni ska gita na·simang an·tangtangan select ka·e kal·na gita man·gen. Maina basakoba ong·aia, basakoba ong·ja. Da·o normal number na·simangna mesokatna. 96, 76, 12, 91 aro 19. 19, 17, iarangsan mingdok number. Single guti, single number. 53, 70, 70, 70, 69, 90, 69, single guti, iara minggittam donga. Na·simang gital mandikgiparang, re·bagiparang donggenchim ong·ode, na·simangna subscribe ka·pabomo. Aro 85, 96, iarangko na·simangna on·dapatkuenga. Gital mandikgipa ong·ode, na·simangna subscribe ka·sapae dakchakatpabo. Na·simang